Foraminal, infraorbital foramen, nasolacrimal canal, sphenopalatine foramen. Turo mo muna bago ka Spheno. Tapos yung posterior palatine canal, optic foramen, Teka, wait. Hindi kita. optic foramen, orbital fissure, foramen rotundum, foramen ovale, canal for auditory, pterygoid canal, Sineseryoso namin yung bagay. ano may jugular? Likod. Walang yun. Likod, Chris. Saan yun? Likod. To, ayun nga, jugular. Tapos yung hypoglossal foramen, Dyan. stylomastoid, internal auditory.